Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Wa qala Fathun al-Musili. Wa qala lan dawuh sapa Fathun Abu Muhammad Fathun bin Said al-Musili. Kang bangsa Musili. Beliau itu salah satu dari Sufyah dan Zuhad, Sahibul Jiddi wal Ijtihad, termasuk satu kurun dengan Bisri al-Hafi, satu kurun dengan Syekh Sari as-Sakoti gurune Syekh Abu Qasim al-Baghdadi al-Junaidi. Beliau punya keistimewaan yang luar biasa di dalam masalah warok dan muamalah. Ketika ada seorang tanya pada Syekh Mu'afa bin Amrin, apakah bin Imran, apakah Syekh Musili itu punya derajat yang luhur? Jawabnya, kafaka bi ilmihi tarkulid dunya. Ilmunya dia sudah cukup kita lihat dari dia meninggalkan dunia. Dia ninggalno dunia niku berarti wong alim. Nek gak ngalim ora ninggalno dunia. Berarti wong alim sing ora ninggalno dunia ya alim sing gak muktabar. Dawuhe Syekh Abu Muhammad Fathun bin Said al-Musili ngeten. Alaisana ora ana sapa almaridu wong kang lara. Iku zamuni ain dalam marikalane den cegah apa atau amu panganan wasrabulan ngombe ai anhu saking murid marid wadawa ulan obat iku ya mutu mati sapa marid. Kalu moko matur sapa ashab, bala nggih jelas Gusti, yamut jelas Tuhan yamut. Dia ana wong loro gak dikai mangan, gak dikai ngombe, gak dikai obat. Kira-kira mati apa ora? Nggih pun jelas mboten muga-muga malih wis lara gak dikai mangan, gak dikai ngombe, gak dikai obat, wis nemen-nemenan. Gola dawuh sapa Al-Fathun al-Musili. Kadzalika kan kun yamutu al-qalbu tawi ati. Idza muni'ain dalam marikalan den cekap kalbuan idza muni'ain dalam marikalan den cekap saking kalbu. Apa hikmatu ilmu manfaat. Mengetahui kebaikannya sesuatu niku ilmu manfaat. Kama yu'tal hikmata faqat udiyah khairan katsira. Wal ilmu lan ilmu salah satu ayamin dalam telung dino. Iku ya mutu mati apa kalbun. Dila ana ati gak dileboni hikmah, gak dileboni ilmu telung dino. Gak ngaji ilmu, gak ngaji hikmah telung dino. Dalam hikmah. Maka hati itu juga akan mati. Wala kesodako Dawi Imam Ghazali niki pisan. Wala kesodako lan demi yakti teman-teman pas jujur bener sapa al-Musili pas dari Muslim cocok misalnya ini dari bahasanya Mas Syekh wala kesetakolan demi teman-teman cocok sapa si al-Musili bener kan cocok toh. Kenapa kok bisa cocok dari Imam Ghazali? Fa inna kita al-qalbi maka temesune kekuatane hati. Makanan pokok hati iku al ilmu wal hikmah lan hikmah wa bihima lan kelawan ilmu lan hikmah wa bihima lan iku kelawan ilmu lan hikmah hayatu dawi uripe kalbu. Kok iso bener des pundi dawe Imam Ghazali? Uripe ati iku uripe ati niku lek diwenehi mangan
panganane ati, panganan yang bisa menguatkan ati adalah ilmu dan hikmah. Dengan adanya ilmu dan hikmah, hati akan hidup. Kama ana kita jasadi kaya temen setuni makanan pokoke. Jasad iku ato amu. Panganan, gule, rawon, sate. Waman lan utawi sapa wae wong iku fakoda kesepen sapa man ali ilma ing ilmu fakal bu mangka utawi atine man iku maridun lara krana lara wa mautu utawi matine man iku lasimun pasti walakin nahu tapi man iku layas ura krasa sapa man bi kelawan marid. Manusia dikatakan manusia tersusun dari dua unsur, ono jasad, ono roh, ono ati. Jasate menungso niku iso urip selama disuplai dengan makanan. Panganane jasad ya jelas soto, bakso, bako, dan lain sebagainya. Panganane ati gini ku ilmu lan hikmah, ilmu lan amal, hikmah ilmu sing manfaat amal. Sebagaimana orang sakit ketika tidak dikasih makan, minum dan obat tentu atau niscaya akan tewas. Manusia pun, hati pun kalau tidak dikasih ilmu dan hikmah selama 3 hari akan sakit dan tewas. Wa mautu lazimun niscaya, wa mautu taimatine man iku lazimun keniscayaan. Ya bahasa saya gini, pasti. Cuman sekalipun toh hati niku loro, hati niku mati, tetap tidak terasa. Kenapa enggak kerasa? Nah niki ana wong loro gak krasa lara niki piye? Lara gak krasa lara. Ini ku lorone ati, loro ati. Kenapa kau bisa krasa loro? Itu hubbud dunya, karena utawi demen karo dunya, gila dunya. Cara saat ini gila dunya atau tergila-gila dunya. Demen dunya, wasuhluhu lan sibuk, sibuke ati ing dunya. Sibuke kolbun biya kelawan mikirna dunya iku abtola ngilangaken batalaken apa hubbud dunya ikhsasahu ing rasane ati. Jadi ati sing atine sakit, atine mati, tapi enggak krasa kalau sakit, enggak krasa kalau mati. Sebab sibuk karo dunya, gila dunya. Sehingga dengan gila dunia, sibuk karo urusan dunia itu akan bisa menghilangkan rasanya hati sakit, akan menghilangkan rasa sakit yang ada di dalam hati. Kama anna ghalabatal khaufi, kaya temen setune nglindhi wedi. Nglindhi wedi niku orang yang ketakutan luar biasa. Ketakutan luar biasa itu sangat takut atau takut takut yang sangat. Takut yang sangat, takut sangat itu beda maneh. Kama anna ghalabatal khauf iku tabtulu. Kadang batalaken apa ghalabatul khauf alamal jarohi ing loroni
catu fil hali ing dalam saknalika. Wa ing kana senajan apa sejarah iku waqian tumiba. Di sebagaimana orang yang kadung cinta pada sesuatu dengan sekonyong-konyong ini tidak merasakan, seperti halnya orang yang ketakutan itu juga akan menghilangkan rasa sakit. Jarene kae mbuh sapa sing ngomong kae. Sakit tapi tidak dirasa, enggak kerasa, itu karena adanya rasa cinta di apal gitu. Cinta bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit. Itu sebagai contoh yang ada dalam Al-Quran sangat nampak, sangat jelas. Ini ku kasus yang dialami oleh Nabi Yusuf. Ketika Nabi Yusuf, ketika Dewi Zulaikha konangan, dikonangi bahwa dialah yang salah, dialah yang gandrung kepada Nabi Yusuf. Akhirnya agar supaya gandrungnya itu diterima di sepuro, dimaklumi, pancen Nabi Yusuf itu nabi orang yang luar biasa gantengnya, sehingga siapapun lah akan tergila-gila. Akhirnya para istri-istri pejabat di Mesir dikumpulkan dengan dikasih lading dan pelem. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahun. Begitu dia kumpul membawa lading dan pelem, Nabi Yusuf diperlihatkan. Apa ketika diperlihatkan? Falamma ra'ainahu akbarnahu. Sausé ketok Nabi Yusuf gedhek-gedhekno. Akbarnahu le basane Blitar niku beh. Hah? Beh ngoten ya. Lek Blitar iki ngono. Piung lek Malang ini nih. Piung. Wa qata'na aydiyahum, tangane ditugeli ora krasa. Faqulna hasaninna gimaha masyarah. Beh iki duduk menungso iki. In hadza illa malakun karim. Lho teng mriki. Dadi wong sing kadung gila temenanan, seneng temenanan, terpesona. Itu walaupun sakit tidak terasa, sebenarnya sakitnya terjadi. Demikian pula ketika orang itu sangat ketakutan, itu walaupun ada rasa sakit juga enggak nampak, enggak kerasa. Waktu ono lindu besar, gempa yang sangat dahsyat di Nias, itu ada rumah sakit. Ternyata di rumah sakit itu banyak orang sakitnya. Wong tempatnya nambani wong loro kok malah akeh sing loro. Tempatnya dandan sepeda malah sepeda rusak-rusak ngono aneh. Lah yang aneh itu waktu orang sakit itu males, mudun saja males, nang jeding males, sembarang dituntun. Begitu gempa yang dahsyat, wus, kabeh melayu. Enggak terasa, malah orang sing waras, langsung waras. Lho kenapa? Ketakutan. Niki lagi didhawuhno anna ghalabatal khauf qad tabtulu alamal jarah. Adi nglindhiye takut ini bisa menghilangkan sakitnya luka fil hali seketika. Pada waktu ada lahar di gunung di Yogyakarta nih kok, Merapi.
itu ada orang yang lari-lari mengusungi barang-barang, kakinya itu gosong, kakinya itu busuk. Enggak terasa. Sampai kakinya itu hangus itu enggak terasa. Baru mengkulai wis hilang takutnya, hilang mahabbahnya, baru terasa lagi. Fa idza hatta maka dalam mari kalane medhunaken apal mautu mati anu saking mudun apal mautu mati atau temurun apa si al mautu mati ala anu saking saking kolbun saking wong apa dunya ing niku lho ngebut-ngebutake dunya akhasa mongko krasa sapa wong dihalaki maring rusake wong. Ati lek niki ati. Fa idza hatta maka dalam mari kalane ngedunaken apa al mautu pati anu saing kalbu. Aba dunya ing pira-pira aba dunya. Atau aba dunya ing pira-pira abote ayahmalaha abote dunya kang ngabut-ngebutine dunya. Akhasa maka krasa apa ati dihalaki maring rusake ati wa tahasarolan tuna apa si ati tahasuran kelawan tuna layan fau kang ora manfaati ing ati apa tahasur baru ati yang tenggelam mikirnya dunya, ati yang tergila-gila dunya, tidak terasa kalau dirinya mati, nggak terasa kalau dirinya sakit. Kalau sudah mati betul, tidak dibot-boti dunya, wis ditinggal karo dunya, wis inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baru akhassa li halakihi, terasa kalau dia hancur, terasa kalau dia sakit, terasa kalau dia itu sudah mati. Tapi wa tahassaro, dia menyesal, tapi itu tahassuran la yang fauh, penyesalan sudah tidak ada artinya. Lewis kadung nang kono gur ngomongi laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas salihin pun dara Gusti balekaken malih mbok ditunda malih kula sekedap malih kula bakal sedekah bakal dadi wong saleh. Ngono iku. Wis kae nek wa zalika utahe mengkono akhasa iku ka iksasil amin kaya dene krasane wong kang aman min khaufi saking wedine amin. Kaya nika mang wong lari dari rumah sakit karena gempa, lari dari lahar sampai kakinya hangus, nggak terasa. Tapi setelahnya aman, gempa sudah tidak tiada, lahar sudah tiada. Apa yang terjadi? Maka dia akan merasakan sakit gitu lagi. Wal mufiki lan kaya dene wong kang waras min sakari saking mabuke mufik, karena dalam waktu dia mabuk tidak terasa sakit yang menimpanya. Makanya biasai arep ditato niku dimabukno karo kancane terus ditato enggak terasa, baru setelahnya bangun, setelahnya sembuh terasa. Bima klan perkara asobahu kang ngenani apa maing amin minal jarohati nyatane pira-pira catu fi halati sakaring dalam tingkai mabuk awil khaufi dalam utawa tingkai wedi. Wa na'udzubillahi min fadhihatil yaumi kasbil gitu min yaumi kusifal gitu kene. Wa na'udzubillahi min fadhihi yauma kusifal gitu. Naudzubillah min fasihat min fadhihati yauma kusifa dalam saking weleh-weleh dina kusifa kang den buka al ghidau tutup ngene ku hari kiam
hari kiamat. Niku kena sampan Fatihati yaumah, Fatihati yaumi kusifah. Tapi sing apik kalau fi'il madhi diwaca yaumah. Awama wabni awi rib maka id qad ujriya waqtar bina matluwi fi'lin bunia. Lah sadurunge fi'il mabni niku fi'il madhi niku waqtar bina mabne no wa qabla fi'li mu'rabin aw mubtada la sadurunge fi'il mudhari min yauma yaksifu misalnya utawa mubtada wa qabla fi'li mu'rabin aw mubtada arif dadana mu'rab berarti min yaumin fatihati yaumi. Waman bana fala yufanada. Umpama sadurunge fi'il mu'rab ku dhek mabrekno ya ora dipaidu, ora apa-apa, ora dicaci maki. Kena ae. Pun lah berarti niki sing diarani cocok kali hadis annasu niyamun fa iza matun tabahu. Niki niki pun terus ini fa inna nasa maka muslim menungso iku niyamun pira-pira kang mati. Saniki mati, atine mati, gak ngerti kalau dia itu sakit, gak ngerti kalau dia itu hancur, gak ngerti kalau dia rugi. Dikira sukses, dikira penak. Tapi ditenono fa iza matu maka dalam marikalane wis mati sapa anas. Wis mati mengko intabau baru ngelilir. Masya Allah, ternyata saya tadi ngipi. Kenapa saya tidak gini? Kalau tahu saya tahu ngipi akan terjadi seperti ini, maka akan gini. Tapi tahassurun layan, fa'u serene, asile kaenek manfaati. Itu yang ditawuno. Ida antalam tarhal bizatin minatuko. Walaki tabaktal mauti man qad tazawwada nadimta ala takuna kamislihi wa inna kalam tursyid kama kana arsoda. Lamun sira ora budal nang saka donya kelawan gawa sangu rupa takwa ya antalam tarhal bizatin minatuko walaki tabaktal maut man qad tazawwada. Di sana ketemu dengan teman-temanmu yang banyak sangunya, yang banyak takwanya, banyak amalnya. Nadimta ala Allah takuna kamislihi, kau akan menyesal karena enggak sama dengan nasib mereka. Wa inna kalam tursid kama kana arsoda, kau tidak bisa menghadapi segala tantangan-tantangan seperti halnya mereka mampu. Ini Anas niyamun fa iza matun tabahu. Menungso niku padha mati. Lek wis mati gak krasa apa baru kalau sudah bangun terasa ternyata sakit. Ngoten lho. Wa qala al-Hasan wa qala lan dawuh sapa Al-Hasan kene ku Abu Sa'id Al-Hasan bin Yasar Al-Basri niku orang yang dimerdekakan oleh Zaid bin Sabit. Syekh Hasan Basri minat tabi'in rahimallah yuzanu dan timbang apa dan timbang yaumul kiamat dalam dina kiamah apa midatul ulama aukan al-bakhru midadan li kalimatil bakhr berarti midad pira-pira mangsine ulama bidami syuhada'i kelawan getihe pira-pira kang mati syahid fayurad jahu
fayarjihu mongko ngungkuli ngunggahi apa midadul ulama mangsine ulama. Jadi sekalipun mangsi itu hanya sedikit, mangsi ini sedikit. Saya sekolah 6 tahun kok yo gak entek mangsi siji sakno niku. Sak botol rantai ya. Anggur kayak banyu sampai 6 tahun enggak habis. Dibandingno karo darah banyak. Ngono niku besok ning dina kiamat. Mangsine ulama karo getihe syuhada isih abot mangsine ulama. Itu tanpa kuningane lho. Apa maneh karo kuningane gitu. Lagi kan mangsi kaya nek kuningane. Tanpa kuningan. Fa idza matun tabahu. Ngen. Mulane dari sini berarti mati syahid dengan mati dalam keadaan ulama, matine ulama niku si api ulama. Karena memang mujahid yang hakiki adalah thalabul ilmi. Dasarnya gampang. Seperti kemarin Allah itu tidak pernah meninggalkan kewajiban demi kecuali demi kewajiban yang lebih mulia. Tidak ada pendekatan kepada Allah yang setara dengan kewajiban. Kalau jihad perang itu adalah kewajiban, tapi kenyataannya Allah Ta'ala tidak mengizinkan sebagian orang untuk perang karena diperintahkan untuk mencari ilmu, untuk ngaji. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Dengan adanya mencari ilmu itu lebih mulia. Dengan adanya mencari ilmu itu diperbolehkan walaupun meninggalkan peperangan. Ini berarti mencari ilmu itu adalah utama. Wajibnya melebihi dari perang. Bahkan sampai wanita yang wajiban taat kepada suami tidak boleh keluar tanpa mendapatkan izin suami. Tapi kalau demi mencari ilmu yang wajib, yang suaminya tidak bisa mencukupi kebutuhan pengetahuan wanita itu, maka diperbolehkan keluar tanpa seizin suami, atau suami tidak boleh melarang dia untuk thalabul ilmi. Mulane nek dadi wong alim, sing wedok malah gak iso metu blas. Penak sing lanang ora pati ngalim sik iso metu belajar. Ku alasane lah sampean ora iso nyukupi, ora tak kok kene ora iso tak iso tak kok nang kiai kan malah iso metu. Sing lanang kiai tek kok apa kowe? Wis gak iso metu malian. Wa qala Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu, alaikum natapono sira kabeh bil ilmi kelan ilmu qabla ayur fa'in dalam sadurunge yen to den angkat apa ilmu. Sebelum ilmu diangkat, sebelum ilmu hilang, dango belajar, dango ngaji. Berarti sekarang masih ada ulama-ulama sepuh, kiai-kiai sing ngalim, dango ngaji. Rono lek wis kiai sing sepuh, kiai sing alim wis gak enek, berarti ilmu diangkat. Nah nih, sebelum ilmu diangkat dango ngaji. Alaikum bil ilmi qabla ayurfa wa raf'uhu tawi den angkate ilmu. Iku mau turwatihi matine pira-pira wong kang riwayataken ilmu, sing tukang riwayatno, tukang nyampeno ilmu sudah wafat,
Siapa lagi yang akan meriwayatkan ilmu? Padahal zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya Abu Hurairah itu mengatakan, ini setelahnya Nabi Muhammad, Abu Hurairah mengatakan, saya itu punya ilmu 2 kirbah, punya ilmu 2 wadah. Yang satu wadah ini saya sampaikan, yang satu wadah ini saya simpan. Jadi saya itu dikasih ilmu Rasulullah 2 gudang. Sing sak gudang itu saya sampaikan, sing 1 gudang saya simpan. Karena kalau 1 gudang yang saya simpan ini saya sampaikan, maka orang-orang akan menghalalkan darah saya. Orang-orang menganggap saya sebagai ubadil wasan, orang-orang sing nyembah berhala. Coba kita angen-angen, zaman Nabi Hurairah saja wis enek ilmu sing dipendem, ilmu yang ilmu yang ditanam gak disampaikan. Berarti ilmu yang disampaikan Rasulullah itu yang melewati Abu Hurairah sudah kurang. Nah, sudah kurang. Artinya ada yang tidak disampaikan. Ini masalah ilmu batin. Dengan matinya, wafatnya Abu Hurairah berarti tidak akan disampaikan lagi. Lah lalu sekarang matinya ulama membawa ilmu, ulama bawa ilmu, padahal kita belum bisa menyerap ilmu mereka. Akhirnya hilanglah ilmu, hilang ilmu. Fawalazi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadih tetep kelan kekuasaane alazi. Layawuddanna rijalun. Ada juga kan wadayawudu kena nun taukid niku kudu mabni fathah. Wabni alal fathi mudhari antara takitahu ja'a binunin basyarah. Ini adalah ya wuddanna yaktine ngarep-ngarep temen. Wudun itu dewemen niku ngarep-ngarep temen, mengharapkan. Ngarep-ngarep utawa dewemen sapa rijalun pira-pira lanang kutilu kang den pateni sapa rijal fisabilillah krana ngluraken agamane Allah, syuhada khali pira-pira mati syahid, ngarep-ngarep ayyab asahum ing yen to nangeaken ing rijal sapa Allah ulama khali pira-pira dadi ulama. Orang-orang yang jihad fisabilillah mati dalam keadaan mati syahid itu pun besok ketika dibangunkan berharap menjadi ulama saja dulu daripada kepingin jadi ulama ai. Iku sing wis bener-bener mati syahid. Pomane sing mati syahid berkedok jihad fisabilillah ngebomi wong Islam. Mateni wong Islam. Lha wis ora mati syahid iku mati kok ngarep-ngarepe piye? Ya wadulau annalana karrotan fanatabarra'u minhum, mengharapkan kepengin balik nang dunya maneh fanatabarra'u minhum kama yatabarra'u minna. Aku ra kere melok arahan mereka yang suruh ngebom sebagaimana mereka sekarang angkat tangan. Iltabarra alladzina tubi'u minal ladzina taba'u lamma ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Wong-wong sing dieloki aku dinuti niki wis tabarroah, ndak ada urusan dari orang yang ikut. Lalu orang yang ikut mengatakan
Lau anna la baqala alladzina tabau, pengikut-pengikut yang sudah kadung mati sangit akan mengatakan, lau anna lana karrotan fanatabarra'u minhum kama yatabarra'u minna. Ngono sing diarep-arep malih. Lau anna lana karrotan, tapi lau harfu syartin yaktadzim tina ama yalihi wastilzamuhu lima ta'ala. Berarti gak pernah terjadi, ngoten. Yaktadzim tina ama yalihi, yang setelahnya syarat itu gak ono, gak akan terjadi. Karena apa kok bisa orang-orang yang mati syahid mengharapkan dibangkitkan dalam menjadi ulama? 5 krana perkara ya rauna kang padha ningali sapa si rijal min karomatihim saking keramate ulama. Ruh ulama keramat banget, mbuh keramate nang kono apa di rambut karo malaikat digawa nang kendaraan, dikawal banyak orang. Sing syuhada niku aduh kaya dadi ulama kira lumayan. Tapi ulama akhirah bukan ulama su, utawa ulama su itu ulama sesuk. Nah, berarti saiki niku lah. Ulama su ya wis apa itu namanya? Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli wadil wasan. Malah ngoten, alimun bi ilmi lam ya'malan mu'adzabun min qabli wadil wasan, malah disiksa. Dan fa ina khadan monggo temen sene wong siji ku lam yulat, ora tau dilabek, ora tau, ora enak sing anakno sapa akad aliman kali wong kang alim. Ndak ada satu pun orang dilahirkan dalam keadaan alim. Sapa para anbiya. Anbiya niku men ngalime krana diweruhi karo pangeran. Wa innamal ilmu angin mesine utawi ilmu iku. Wa innamal ilmu angin mesti utawi hasil ilmu iku bita'alumi kelan belajar. Sing ngerti ya. Sekalipun ayahnya, bapak anak kiai ora iso dadi kiai ora ngaji. Anak wali ora iso dadi wali le ora ngaji. Anak itu kang ngarit le ngaji yo ngalim. Anak itu kang sayur lek pancen belajar yo iso ngalim. Hanya saja kalau ana dasare niku tendur wis ahli ngaji niku biasa rada gampang ngoten tok. Karena dawuh Allah wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Ini lho. Tanah yang tandus biasanya waladhi tanah yang bagus yakhruju nabatu bi izni rabbih biasanya cukule gampang. Waladzi khabutha, tapi kalau tanah itu tandus la yakhruju ila nakida, angel cukule. Tapi walaupun cukule gampang nek ora ditanduri pangga enggak cukul ngoten lho. Bener, anak kiai niku mau ditandur cukule gampang tapi ora gelem nandur, ya ora bakalan cukul. Berarti eman-eman nek ora ditanduri ngoten lho, sini kan ngoten. Fa inna akhadan lam yulad aliman wa innamal ilmu bitta'allum. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tazakurul ilmi. Adile wonten sahabat Ibnun disebutno bapake, dan bapak niku nggih seorang sahabat, seorang muslim niku dikai radhiyallahu anhuma. Ayo Ibni Abbas ay Abdullah bin Abbas niku radhiyallahu anhuma. Abdurrahman bin Umar radhiyallahu anhuma. Tapi qala Umar bin Khattab pangga radhiyallahu anhu. Enggak radhiyallahu anhu mergo Mbah Khattab niku ora muslim betul ya. Ngoten. An Ali radhiyallahu anhu. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Boten radhiyallahu
anhuma. Tazakurul ilmi utawi bicara ilmu. Tazakur niku jagongan masalah bahas ilmu, iling-ilingan ilmu. Ba'da lailatin dalam setengah wengi tok til. Iku akhabul luwih demenaken kaya maring enyong min ihya'iyati nimbang saking ngurip-ngurip lail kelawan salat lan sak penunggalane. Saya lebih suka malam bantahan ilmu, ngaji ilmu, berdebat masalah ilmu daripada melakukan salat semalam suntuk. Suntuk apa suntuk? Hah? Suntuk. Suntuk. Semalam suntuk. Kenapa? Didhawuhna tafakkur sa'atin khairun min ibadati sittina sanah, afirwatin min ibadati sab'ina sanah. Wong ngaji sak jam niku lebih bagus, lebih mulya daripada ibadah selama 60 tahun. Hal itu nampak ada orang ibadah ketika siang puasa, kalau malam tahajud selama 70 tahun. Dan selama puasa itu satu minggunya, satu jum'ahnya, kalau kita satu minggunya. Kayak niku namung habis 21 kurma, berarti per hari namung 3 kurma. Akan tetapi setelahnya 70 tahun dia itu berdoa kepada Allah, minta apa yang dibutuhkan kepada Allah, lalu tidak dipenuhi oleh Allah. Dia mengatakan, nafsu, andai kata kamu punya derajat di hadapan Allah, andai kata kamu punya kemuliaan di hadapan Allah, tentu Allah akan mengijabahi doa. Doamu tidak diijabahi ini menunjukkan bahwa kamu tidak ada nilainya di hadapan Allah. Lalu mendengarkan suara, tidak nampak yang menyuarakan. Angan-anganmu semacam itu, pengetahuanmu semacam itu, pengertianmu semacam itu, kamu tahu bahwa nafsumu tidak ada artinya di hadapan Allah, itu lebih baik daripada ibadahmu selama 70 tahun. Lah ini belajar ilmu sak jam tok til lebih baik daripada ibadah 70 tahun, yaitu karena ilmu bakat akan bisa memperlihatkan pada dirinya ngerti awake sapa. Kadzalika kali kaya mengkono-mengkono ruwiyah an Abi Hurairah dan dikatakan sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa Ahmad bin Hanbal radhiyallahu wa qala Al-Hasan. Jadi demikian itu pun juga diriwayatkan oleh kadzalika hal kaya mengkono habbu ilayya ruya Nabi Hurairah wa Ahmad. Demikian pula diriwayatkan dari Abu Hurairah, beliau mengatakan, saya belajar di setengah malam lebih suka daripada mengisi malam dengan sholat semalam suntuk. Abu Hurairah pun juga demikian. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Hasan Basri fi qouli ta'ala ing dalem tafsirane dawuh Allah taala rupane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Tafsirane dawuh Allah Rabbana atina fid dunya hasanah. Lola sapa sih ya utawi hasanah iku al ilmu wal ibadah. Yang dikendaki dengan Rabbana atina fid dunya hasanah niku duwe ilmu lan ibadah, bukan suke duit. Kepengin hasanah di dunia, kepengin duit bukan. Di hasanah di dunia itu adalah ilmu dan ibadah. Jangan salah tafsir.
Ya kepingin ten dunya penak, ten akhirat penak. Penake ndek dunya niku lek duwe ilmu lan ibadah, bukan duwe dunya. Nek duwe dunya malah sorok. Kok iso ngopeni, masalah kon jaga. Ah nggih. Malam enggak bisa tidur karena takut kemalingan kan ngoten kan. Wa fil akhirati lan utawi hasanah ing dalam akhirat iku yaul jannah. Iku yaul jannah tu swarga, kebaikan di akhirat ngene iku swarga. Wakilalan dan dawaken libatil hukama ayul asyai utawi dindine suwi-wiji iku tuktana perlu disimpen apa si asya barang nopo sing perlu diabadikan, perlu disimpen, perlu dirawat, perlu dijaga. Barang nopo kuwi kiai sing perlu dijaga. Suatu apa yang perlu dijaga, perlu dilindungi, perlu disimpan. Qala sapa si hukama, ba'dul hukama. Al asya'u utawi pira-pira suwi-wiji kang perlu dan simpen iku al asya'u pira-pira suwi-wiji alati kang iza gharaqat ing dalem marikalane tenggelam kerem apa sapinatuka prau sira kapal siro sabahat mongko ngelangekaken monglangi apa sih asya ma'aka sertane siro yakni ngarepno sira sabatul hukama ali ilmu. Apa sesuatu yang perlu dilindungi, apa yang perlu diabadikan, apa yang perlu sesuatu yang perlu dijaga. Sesuatu yang perlu dijaga adalah sesuatu yang ketika kapalmu tenggelam dia bisa merenangkan engkau. Ketika kapalmu tenggelam bisa menyelamatkan engkau, berenang lho, ngelangekno sira lho, ngelangi bersama kamu. Bisa berenang kepada saudara kamu, yakni yang bisa berenang adalah ilmu. Artinya ketika orang itu mati, ilmu bisa menyelamatkan. Mulane sampai didhawuhno, "Idza mata ibnu Adama in qata amaluh illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih." Inilah sekalipun dia sudah mati, ilmu bisa menyelamatkan, bisa terus ngirim. Kalau panjenengan nangen-nangen ngirim ilmu ngirim niku panjenengan mulang wong gur maca bismillah tok. Niku setidaknya setiap hari kalau dia sholat dengan baca bismillah akan dikirim dengan bismillah 17 kali. Apalagi sampai mengajarkan Fatihah yang berarti padha karo panjenengan maca Fatihah per hari 17 kali. Niku lek diulang siji. Lah sing diulang niku wong 100. Berarti sama halnya Anda membaca Fatihah 1700 per hari. Padahal maca Fatihah per hari 1700 yo abot. Niku walaupun Anda sudah mati, walakum ajrun ghairu mamnun. Maka jangan patah semangat untuk mengajarkan ilmu terhadap santri, walaupun cuma mengajarkan bismillah, mengajarkan Fatihah. Ngono lho. Lah apa maneh ngajarno sak Quran, apa maneh ngajarno bab wudu dan seterusnya ngoten. Niku gur bismillah tok wae. Dek arep numpak sepeda maca bismillah sampean oleh. Walaupun sampean sudah mati masih dapat. Apalagi lalu diajarkan kepada orang lain, wah tambah oke. Niku keistimewaan niki yang dimaksudkan ilmu yang sesuatu yang bisa mengajak engkau berenang ketika kapal sudah tenggelam.
kamu sudah tenggelam gak bisa apa-apa tapi bisa berenang dengan ilmu tadi. Makanya Bakilah dan dawa kenaro dangarepaken sapa ba'dul hukama bigor kisafinati kelawan kerme kapal halaka badani ing rusai badani wong. Jadi badannya sudah rusak, ilmu masih tetap bisa mengajak berenang. Lah bigor kisafinati halaka badani oleh rusak bil mauti kelawan mati. Wa qala sahabaduhum manita khadal hikmata lijaman manita saban iku ta khadal pun dadekno sapa man al hikmata ing ilmu manfaat lijaman ing kendali niku panjenengan kemanapun dikendalikan dengan ilmu. Bukan ilmu dikendalikan, tapi dikendalikan dengan ilmu. Ini boleh, ini tidak boleh, diatur oleh ilmu. Siapa saja yang menjadikan ilmu sebagai kendalinya, ittakhadhahu mongko ndadekaken ing man sapa anasu menungso imaman, akan jadi imam. Berarti siapa saja yang mengamalkan ilmunya akan dijadikan panutan oleh manusia. Wa man tasaban karafa lamun ngerti sapa man bil hikmati kelan hikmah la khadat mongko nglirik ing man opal uyunu pira-pira mripat bil waqori kelawan jatmika kelan mulyaaken. Siapa saja yang ngerti dengan ilmu hikmah akan dipandang dengan mulia. Wa qala Syafi'i rahimahullah alaih min syarafil ilmi iku tetep saking mulyane ilmu. Inna kullaman temen sune saben-saben wong musibah kang den bangsaaken apa ilmu ilahi maring man walau bisain senajan dalam suci hakirin kang asor fariha maka bunga sapa man. Termasuk kemuliaannya ilmu, setiap ilmu yang dibangsakan kepada dia atau orang yang dibangsakan kepada ilmu dibangsakno nang dheke walaupun diarani wong alim ngono. Walaupun ngalim dalam perkara sing hakir tentu bunga. Misalnya wah itu ngalim dalam bidang pertanian. Walaupun mun barang ngasor lah, golek masalah urusan sepatu ke ngalim wong sepatu. Ahli sepatu, ya ahli sepatu bunga bangga. Walaupun guru urusan sepatu, ahli mesin, modal barang remeh, ini wis bunga. Ini termasuk keutamaannya ilmu. Keutamaannya ilmu ketika orang itu dibangsakno maring ilmu, atau ilmu dibangsakno maring dai, walaupun hanya suatu yang remeh, ini dia bangga. Wah, kalau dia ngalim dalam pertukangan, wah ini bau ngawisan. Walaupun adalah bertukang ya bon, tapi lu ngalim pertukangan, ngalim dalam bangunan, ngalim dalam perbesian, ngalim dalam siapa itu? Bangga orang. Makola, walau bisa hakir fariha, waman tasaban kurubi alamun jana angkat apa ilmu. Anu saking man hazina wong niku kalau dihilangkan ilmunya senajan toh skala remeh niku susah. Malika iso nukang ngene susah. Malika iso numpak sepeda ngene susah. Malika iso niku pun susah. Waduh iki malih ora iso nyetir sepeda ngono susah jan. Iki malih ora iso mangan ya susah lan opo maneh kan jene. Malika iso nimba ngono ya susah kok jan ya. Nah niku lho. Waman rufi'a anhu khazina. Yani kok iso rufi'a anhu ini bagaimana? Ya bodoh utawa lali. Wa qala Umar radhiyallahu anhum ya ayyuhan nas eling-eling menungso alaikum netepana sira kabeh bil ilmi kan ilmu
Sayyidina Umar dawuh manusia belajar ngaji. Ngaji yo. Fa inna lillahi maka temen seniku tetep kedhi Allah taala ridaan ana selendang. Yuki bukan demen sapa si Allah ing ridha. Allah taala punya selendang yang disayangi. Faman maka desa paning utawa bala menyupri sapa man bapan ing sak bab stok minal ilmi saking ilmu. Roda aku mongko nyelendangi sapa ingman sapa Allah azza wa jalla biridai iklan selendangi Allah. Arti Gusti Allah niku duwe selendang yang disenangi. Siapa yang mencari ilmu akan dikemuli kali sandangi Gusti Allah. Wong dikemuli ka aku kalulang macan ngono ae asu wis wedi. Padahal gur kalungan apa? Gur kalungan tok. Niku asu wis wedi. Mergo apa kalungan, apa kemulan ulang macan dikira macan disane. Faman tolaba babam ilmi radahullah azza wa jalla biridaihi. Fa in adnaba maka lamun dosa sapa man. Zanban kelam dosa istatabahu. Mongko angkon bali apa ilmu iman. Salah samaraten kelam tulung ambalan. Arti duwe ilmu niku lek dosa. Niki ilmunya yang akan mengajak, menuntut untuk kembali, untuk tobat. Mergo duwe ilmu iki gak kena, iki gak kena diomongi ngoten. Li ala yasrubahu supaya ora dedel sapa Allah ing man ridaahu ing selendangi Allah. Ridaahu ing selendangi Allah. Arti kenapa ilmu mengingatkan supaya selendangi niku ora dijukuk karo Gusti Allah. Ora dijukuk karo Gusti Allah. Wa in tatawala di alas bauri ta'ahu zalika ngoten. Wonten dalikane. Ali ala yaslubahu supaya ora dedel sapa Allah ing niku lho jenenge eman rida aku ing selendangi Allah. Zalika mungkun rida. Ai kasahu. Wa in tatawala bi zalika zanbu. Wa in tatawala senajan dadi dawa pikiran man apa zalika zanbu hatta yamuta. Sehingga mati sapa siman. Niku ilmune selalu ngomongi terus. Kowe tobat. Makanya selama itu punya ilmu, nah kalau niku gampang tobat, gampang balik. Waqala al-Ahnaf pun saking niki lek wonten sing ditangletaken